Allahumma baddalu, yani ghayyaru. Alla ga na nema ɲa komen da ŋa ni, ho be mundinten ŋa an ŋa nema ke di, an tuqabilahu. An na nema ke gemmalle ma xoto komo siren ŋa bi shukri wal hamdi. Na Alla no wari, na Alla kufa. Nema ke an na tigiti, tigiti moxon di, an na maxa fesexe tayi, an na maxa yada tayi, Alla yimme haqqe ŋa ni ke be nema ke noxon di, an na illa kinne Alla yi. Ken nema kininden ŋa Alla yi, a wa taxandini taxandu dantanto. Taxandi fana ken kinne Alla yimme yi mubashara, ken ni na tiga na kufa na no wari nema ke kamma. A na sabati nda maxa na fuji day. Taxandi fillandi an na ken kinne Alla xemaxante lemmo ɲa yi, ken ŋa ni jakka be ga wajaba maxa ken nema di. An na jakka ke kini Alla ga da jamanu segi be ni ko nan tankiniya. Taxandi sikkandi ni fisirontaxu be go ɲaana maxa na bure ke di, amma rentinto, miskinu, taxallemmo, ken nema di, ke su ni haqqe ɲa yi, a gan kamma Alla ga na nema fo buccine da fo xore be kinan. Komen ŋa ma sigi ke sigiraxe nema su di Alla ga da ɲaŋanda, a ɲa Alla da fisiri ŋalle. Komo burun cigiran ni ke ya de, alhudiyan do wa nasaran do kafirun do filla kabbano, ho ga ma togondi ti Alla, nan tu ke da seriya ke da kitaben da dinan batte, an ci ke Alla da ke sigiraxe. Allahu Taala ti annabi ɲimmen dangani, ke ta ma fayindi katta yemmu ŋa, kubenu, i ga da Alla neman paraxu, kafiraxu ɲa yi. Na ya a faraxu, fisiri ŋallaxu ɲa yi. O be ga ko Makka taxano, a ye ŋa caba gunu, gunu ɲa ga na ɲa ke ŋa. Ke ta na do Makka dun ko mbane, a ye ɲa xabere. La, komi Alla da ɲa ismu mawsulu ɲa le. Alladhin, ismul mawsulu, wa ŋa na daga ilmul usul, umumunu, umumu fi gabe gabe yana umumunu mutawagillai, ismul mawsul wa asmaul isara, a su na umumu ɲa wutu. Sere wo sere, an ga sigi Alla da ke sigira daga nema kina ŋa, an ga ma Alla tu a di ŋa Alla haqqen jigindani, a ɲa Alla dangani hisiri ŋa Alla. Na. وأحلوا قومهم دار البوار. I di soro ɲankandi, halakiyen kandi, kahiri, an nan coron palakini a koy, an lemmun da ɲaxu, i ga nan digamu ɲa raga nan daga na nan paban kille tabatiya, i ga ti rantan coxini, an di yanqandi halakiyen di, an ɲa ga ni marana, an ɲa ga ni jamangume, sere su gan kitten kamma, i gan digamen muku, i ga saxanga, an ke xa kafira, an ɲa Alla da kuma bure, an ga tanda ku ɲanqandi halakiyen kandi. Makka xirisu, Al-Qurayshiyuna, mushriku Quraysh. Kubenu ga sigi Alla dinan kane, nan cigi annabi ɲimmen kane. I sorondi terinka. I di soro ɲankandi halakiyen di. Ho ho ga tukke do Abu Jahali batte. Alul bombo xera. As ibn Wa'il. Makka yimman ka xoro ku ken kota. Annabi ɲimmen gari alayhi salatu wassalam, a do tonŋundu dan xana ku ngari. Humbenu ga di soro ku a terinka, i ga ma annabi terinka, i ma Alla terinka. I do kumpala ki de, tanɲere sere be ga kara Badri. Yawma Badr. An ga to i da ku ŋara jahannama noxon di. Sere be ga giri nan daga, kamo naxati do ho kilomètre. Tanŋo telle faren ga ja nan daga Alla dina ɲa bonondi. An kara ken kille kamma. An kara ken ɲa do xirise be batte. Ken xirise da ɲankandi jahannama noxon di. Alla kutana su sere su ga da batte, Alla kundu a de. An xa be ga Alla kutana jama su kane, an bay nan coron palakiya de. Yo, ayen xere xere te sa sere kamana sere to koy. Wa ahallu, i yanqandindi, qawmahum, i soronga soro kubenu ga di batte gi digamu lagane, i di yanqandi min na ga jahannama noxon di. I di yanqandi halakiyen kandi. جهنم يصلونها. Aywa, jahannama ni de, i ga ro na di. وبئس القرار. Sabatiran bono, ko be ga ɲa jahannama yi. وجعلوا لله أندادا. I ɲaŋondi Alla dangani teyinonŋa, wara ŋa na kamane tana wutuna ليضلوا عن سبيله. Kudi na sankundinde ɲa bakka Alla killen ŋa ke. Niddu teyinne. I da teyino ɲa Alla da ke. Alla bane ga ni tunka hundi kamani gan ka hundi kunti kamanu tana wono. Huntanu nono i ra gan cirono, i ra gan torono, Alla gan jikke saxi kamma. I xusa kunŋutu, kome gan xawa sikki Alla da sigira ku bay. Ni ɲa kunta ke hono a dangani da teyinne ka walla i kamani gan ka hundi. Kudi, i na soron ko tu cankonde bakka Alla killen ŋa. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. Aywa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ti annabi ɲimmen da ki dangani, ti daga lemma ko, keti keni ni ɲamari nanti na Alla kuta. Ayi, to ŋungo konanda, a sugi, urondo kiye, annabi ɲimmolle, kitabulle, o ku annabi mattono alayhi salatu wassalam. Fatan banciye, Qur'ana na toxo maxa ma duna kan giri. Annabi ɲimmen gollunda digamun ŋa hadisu noxo i safanto. Tuwanu ŋa yinni wecci, nan talli istallan bangandi ni tallan patan banci. I na gan jikkun toxon ko net. Nanti annabi danke digame. A na do o jamanen danke jikku fulane. Alla danke aye kundu. A na ro dangi jikku fulane. Hatan bance maxa toxono ŋa koy. Ke su kamma, i ga ti bara. Ni moxo ke ya, ti xa daxalle maxo, ti xa bire moxo ŋa. قل تمتعوا. Ti xa daxalle maxo, xa ga ti ma duna, maxa moxo xa soɲa. Ken ken ni wucci lamane, i ra nta dallana. A xa lagari noxu ŋa ken na katta jahannama yimbe ɲa yi. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. A ken ko mo mu'minun da, an ga ti mu'mini ɲa ni an ŋa. An do sondon tumaye do haqqile tumaye ni. Kan do fatanken tumaye he do. Golle ɲa ni koy, an gilli nan cigi a koy. An gilli nan cigi ti batiye ŋa, nan cigi ti tongo ŋa, nan cigi ti telegon taxo ŋa. An pin cudi. A ken ko mo ndo humbe nugo tongondi. A ti na sallen cigindi de. An ga ti mu'mini ɲa na. An ga ti silami ɲa na. An jalli ni ya de. Nan jalli bane he de. An na sallen cigindi ni ya, me ya fele me ya. Salle haqqati non karagi. Ni sigindi haqqati non di. I go ɲa na ŋa. An ga misiden paqqendi, lebun tanga gan kabara daga na misiden di. An tella salle miside ɲa di de. An ga nta miside haqqe di. Na wutu xa soro filli ga me kamma. Wajibi ni xan calli dome. Surtout xa ga na soro sikki baga. Ma ho be ga n puŋo ke ŋa. Xa ga nta miside haqqe di. Xa ga gunne, xa ga tere kille, xa ga dingira. Wajibi ɲa na xan calli dome. Silamaxu na ke ya tu de. Ti salle ke na yille ɲaana Alla da. A na yille ɲaana Nabi ɲimmen calle moxo ni kebe ga ti, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Ti mu'mini non dan ko mo benu ga tongondi ti ke Alla. Ti na sallen cigindi ya de. Silamaxu nta telle sallen palle de. Sallen ɲaxa siren kamma, ketti siren kamma. "وينفقوا مما رزقناهم." I ke Alla ga di artaxa hombe i ga, an ta ɲaani banan xalle de. Allahu akbar. Mu'mini, an xallen ta to xanɲimme banan xalle. Wajibi an na nafaxa. An na nafaxa ɲimme, an ta xutu ngana xuna, an na ɲimme biranda di, na ɲimme hajunun dabara di. An do Alla ga da sere su nafaxa nga jabinda nga ɲaxunda lemmun do seren tanan. Nema ke kutten gan xawa telle noxu be, an ni degeno. I na nafaxandi miskinun do tampinto, i na la farlan jakkan bagadi. Haqqe gumu benu haqqen jonginten gi kamma. Ku benu nafaxan ganga. An xalle hebe, wajibi an ni nafaxan kiniya. Ke su ni nafaxande ɲa i koy. A ti, i ni na burun nafaxa, nema be n ga da kine i na xa nafaxa, سرا, gundondi, وعلانية, a do bangayendi. An da wori sere benu ga fi sabilillahi ɲaana. I na kono a ta Alla kometi, ujune gode ta xa na ro misiden kesindi, xa na ro kurwandi, xa na ro jintugadendi. Alla mpi ga na ti fi sabilillahi. A ro no Alla mpi joy koy. O hay taxunu Alla dan ke kabe noxondi. O ga Alla kitaben xarana. O na ɲaana ti Alla mbatte ɲa yi, Allah subhanahu wa ta'ala wo tugana tay. Wara Alla nta komene ne nan ta jambana. Mi be ngan nende an ga ma ɲa ti Alla mbatte yi de. Sere be ga na gode radi. An da ro Alla hiɲa di a buguna buru senne. An da ɲa ti Alla yi. Kebe ho finji tahiya no be no ho finji na kundu. Alla ko mo ɲandi sogo bode. Jama ma ka hini berta de. Ku bantilonu benu hay miside ke no. Alla ko ma suru ɲon yugo andi xar simutu na xobo. Ni kini serenga yugo banni ro miside. An da wara. A tuga de ngara na tahiya ke ga hinjande suɲana ho ga baga hiyan kita. Kura ke be ga ikumeni. Soro ɲana tugana. Mani gollen miside ke. Xalisi ngilli men na ga tugana. Alla ko mo ɲana ke su bagandini. Kamo hilla hay xana ro kesindi. Ujune hay xana ro Quran tugadendi. Ujune hay xana ro jin tugadendi. Sakkuta sun koso ke ga na sigi magan kara. Kurwa be ga bini. Ji be ga utiliser ne. Alla ko mo suru ɲana su tugana koy. O na me hirni yere kundu ade. An ken na kunte ɲana tampille. Sembe kesi gume nga an na kinani, an na kinai. Maxin toxo ko tampille hay xana ro kesindi. Xana ro misiden kesindi. Goro tammi hay xana ro misiden kesindi. Million ɲimme xa ga maxa ro ndike. Tayyib. Ti a ko mu'minun da. Na bure be ngara kiniya. I banan xalle. In cigiti sallenga de. I ni na bure nafaxa de. Ken na ɲa gundondi وعلانية. A do bange. Wori jakka lanta ɲana hoho gunte. Jakka, ken ɲa na fo bangante ɲi. An na ken bagandi, an na burendi a bangen kamma, soro na tu nan tanda a bagandi, i sondomen na maxa mexe tanga. I yaxe nga na bure nga maxa. Inta sere nan jakka bagunte. I ji ken bonno tanga. Miskinu ku be na an ga kinni an di ga taxedi. Kunta jakka kitananga. An ke nga na tanda jakka bagandi, kon jakka. An do an kunda miskinu ta jakka ngal. I yaxe nga na bure nga maxa. Amma re sumpalle miskinu ta jakka ngal. Donc a ken ɲa na bange ɲa kamma. Wori soron cede na ya. An ga da muxundi o muxundi fuqaha nun ti, Alla wa kinni sere yogo yi, na sere remplacer niyaba. Ke haya nga kini kari hulani, an na ti Alla ko metina kina. Ken gabe, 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 gabe. Ti n cara no a kini fulana yi, Alla kome ti na kinanga. Yo marun cen kante Alla kome ti na kinanga. Alla da ngani. Ti ni na burun na faxa Alla killen di. Gundo, ho be ra ga ɲa na huxe di. Ho be ra ga nta ɲa na huxe ndi ma ga ɲa sella ɲa, i na ɲa sella ŋa ti ŋa nen ciroye ŋa. Ti Alla muriye. Mumina kun jikunu ɲa Alla bi ko ino ide. Nanti mumina kun peti laxe. Mumina kun xadi haran condo men ga togondi ti Alla. Wajiban nan gira na gollu ɲa dabari. Golle be ga ni yonkin kamma ko suhunu ga Alla mbatu benu dabarne. A do golle be ga na buren kamma. Alla ga da nema su kinanga an na ro Alla hilli gundon do bangaye. من قبل أن يأتي يوم Katti kota billa garini. لا بيع فيه ولا خلال. لا بيع فيه, gagande ganta di. Ken ni yawmal qiyama ŋa sere nta du gagana. ولا خلال, men janga kun ta di de xillu xana. Allah subhanahu wa ta'ala ti kota lini, na buren po maxa lenki. An xana ɲani. Na buren paxa an maxa lenki. Allah wa du gagana tay. Allah wa an xanne maxa wasana tay. Godello Allah killen di, komon xobanni foro, a hinne miskino do tampinto no mare mu ŋa taxallen mo, a ɲa ti Allah muriye ŋa, an ban xanne ɲa foro no na duxo bo bakka jahannama yi. إن الله اشترى من المؤمنين أموالهم وأنفسهم، أنفسهم وأموالهم. Allah na muminu ni na buren di yonki xobiya. Allah no ke xobe. Sar kota ɲogo warini haranga na miliyari mbagandi Allah hajuntay. Kota ɲogo warini yawmul qiyama xana xunta sirdo Allah. Nanti men jange ɲani Allah yi, men jange ɲani ministre ŋa, men jange ɲani maire ŋa, men jange ɲani commandant ŋa, men jange ɲani procureur ŋa, nto alle maɲani. Ken na hene duna di yere. Men janga lemma kudo tuwa lemma kunta sirdo Allah na yawmal qiyama. Ando Allah kute ndo junubu ngo kiɲay. Jahannaba yanga katanya gan kawana baganga. Allah nta na bure ɲana dur bugandi ken kota. An na bure an billa ga kalla na to xema kan talle mo maxa. Aro Allah findi. Aro aljanna murunde aro sila fandandi kane. Kane lado. Kane xotenni. Men jangen tono raga xanjonde ɲana ga sikkanda nan pasa. Sado kota mbilla gayrini. Na bure raganta sere xanne bagandini. Men janga bure raganta sere xanne bagandini. Na. الله الذي خلق السماوات والأرض. Allah subhanahu wa ta'ala ta yani al ma'budu bil haqqi. Batiye na bane haqqe ŋa. Ko men maxa wakile na Allah mbatte ɲa tege hoda de. Maxa wakile ke ŋa de. Gellanga da ɲa. Tuwi bakani karama de. Yo, batiye ni Allah bane haqqe. Anda futu nda ina gori nda ina kini hoho tana ita. Anya filla kapana. Ango kara kende bane tanta kende jahannama. Allah, ayni tunka be gara kam pato ɲeri taga na ɲiɲam pato taga. Na. وأنزل من السماء ماء. Ayan kandindi nangiri kammu ke jiya. فأخرج به من الثمرات. A bagandindi ken kamma te ke jin poromanga geli tire men po gabe gabe. رزقا لكم. Kenni arjaxa yi gada. Allah wori jaxe ɲani kenga. A gada kina xay kamma te ken na yan kandina girinde kammundi na yan kandi ɲiɲendi ɲiɲen xeri na bugutay. Itire men po hona bugu. Allahu Ta'ala ti arjaxen ne xa kumpa hadamarenmu wala. Wori hari hotano be nugo birinay. Kencu ne xa kun hadamarenme ara wallendi gun kadunda banu gundu hono ke suna xa halle. Wo birni kamma taxe ke horomanga sokke do yitte be ga funti tayi. Jige horomambe ga sakka jiɲenga ɲiɲenga juwandi tayi. Ke sune rizqan lakum. Ke sune arjaxe xa kumpa hadamarenmu daga ti Allah fonnan ciraxu ŋa. وسخر لكم الفلك. Allah da jidun kuren kaya ga dangani. تجري في البحر بأمره. Kurana wuru fangen noxondi be amrihi ti Allah ɲamaru ŋani de karamatullahi ala al insani. Allahu alladhi sakhkhara al ashya'a lil insan. Allah be ga da finun kaya. Hadamarenme na manke ne suma motere ke ana degene. Motere ɲana hure ke kampindini ba. Motere ɲana fure ke degene jin kamma. Ana fure degene arayen kamma ba. La Allah ɲamaru ɲana degene. Na. Me xodo polu do sollu to kime. Yo kuku suni kuway. Sollu, mexo, polu, gidu. Ina dore ke me jati. Hadamarenmun na kesu Allah la hadamarenme ɲa doro. La ana to gulla in kollandi ana dore in coro na dabari ana ɲa mexe ga. Mexe ke gi me kundu ina gide ɲa karna ana dabari nan core ana ɲa mexe ga. Ina yitten kutu na segu na ɲa mange ŋa na motere ŋa. Ku duru ɲan karni me ina saralle, ina xaye, ina wuru, ina digamu, bi tasxirillah. Manke ne sima hadamarenmu ko andi dabari. Abadan. A su ɲana ti Allah ɲamaru ɲa. Allah kebe gati wa sakhkhara lakum ma fi samawati wal ardi. Ho ho ko mondo ŋiɲen noxo. Allah ti da sura wara kada. I da su xaya kada. I be ga ni hammiranta hiɲa fi be na ŋanga sayi, nanti hida batte. An ke na tuwaxu do gundo kita kendi, Alla ga dabari na ɲimme ga na hene tayi, serenga be ga na hene tayi. A ɲa ɲimmen di ke baane. Xa an ga na ndu do xoto i ɲa moxo su di, Alla ga ma ho be ɲamari nanta a marse an da ŋa ni na han kitayi. Na hasunta kita de kenŋa. Ay le tele ken pita ɲi kama ɲa de. Alla ɲamaru ŋa na ɲame, yo ke be kamma kota be nanti a golle nan cigi yere. Motere ɲa ga ni a ga ɲi wurunu a ga ɲi sehene ken golle xembere ke ɲa. A kutte ɲa na ɲagame. A telle fitte a na ɲille ɲa na ɲiɲe. Alla hay ken tunka koynoy. Kamane be ga da kammun do ɲiɲen di noxudu fontaxa. A da ji ɲankani na girinde kammun ŋa, yitti rammen do funti won kutte. Ken ni xa ko Adama renmu da warjaxe. Alla ti ken baane hede. وسخر لكم الفلك. A da jidun puren kaya ga dangani. لتجري في البحر. Kudo a na wuru jin noxo. A wurunu بأمر الله سبحانه. لا بأمركم. La. Xa kunne yo kuɲa dabarini ta, an ga na kati ke yana je, o ga na kati ke baane yana, a hona bagayi, a na ta gumancen koyi. A ga na digamundini ma Alla na digamundini. Xa na wurundini ma Alla na wurundini. Fincu an ke ɲimme nan kati digamunu Alla ɲamaru kamma. Ken ɲa Alla njatini tiwu do xottu do ɲemu. E an ke kaba kono mexen digamen ŋa, nan kaba ko giden ga digamu, nan kaba ko sollen ga digamu. E an ke ɲimme heti xottu do tiwu ay. Mais an xa sehene. Tayyib. Alla tagi hon jumbana ma. A ga na di tagi ho be ndigamu, ken ga digamu. Ken ɲa nti ki Alla subhanahu wa ta'ala ga ti kota be kafir no ga tirne i ya gon kamma. Iti, seren da a ni tirindi, ti kam moxo ga ni seren laga tirindi ti yaxu ŋa, na ɲaxon bihindi ɲiɲe ŋa, o da ken ken famu. Xa na yille tirindi ti ken ŋa, nan daga xiyaman bire ŋa, nan tenenge sa kamma. A ti Alla be ga da tirindi tanun kamma, talla wa tirindi kamma. Seedo katu da nta ta da raga tirindi. Seedo katu da nta kitte da raga a fo ragana. Kitte ŋa kati fo ragana. Alla ga na ti an patan punce ke na fo laga wa ragana. A ga na ti tan na lagandi xo kitte moxo wa ragana. Ida a ga na ti tan doromun nan digamu, yawmal qiyama, i wa digamu no xo nene do laxe moxo. A ga na ti kitti doromun nan digamu, i wa digamu. Ken ŋa Alla ga na ti mexen nan cefe. A ga na ti mangen nan cefe. A ga na ti kaccun do yan xason nan cefe. I na se. A na to ku ɲaru na xa ku ɲimmen di ta, xa raga hadamaren pero be do dabarini, xa ga dumo na hanatiya. Intaha. Alla ke be ga da fo ho xa ya xa dangani, na wakka hini ku ŋa jidun pure ŋa wurunu jin noxo, meseli baane ŋa na duguta ŋa, ma jille sili. Batondo tonasi. Jin kamma ga be bene be amre he ti Alla ɲamaru ŋa. وسخر لكم الأنهار. Alla da xolun xa ya xa dangani, jinguranu be nugo ɲiɲe ke noxondi. Kamane ɲandi su xa ya xa da. وسخر لكم الشمس والقمر Alla da دائبين. Kiyen do xason tuxullen xa ya, a xa ko hadamaren mu dangani a di de دائبين. I wuruyen dumante gani. Kiyen daga nan cagaye, ken ta kutini de gelle Alla ga da ɲamari kota be nan tande mare. Gella xa da xaso ɲamari kota be nan tande mare. O do Alla ga ɲamarun kinne nan ti xa sigi, i nta sigi. I wuren dumante ɲa ni. Annabi da ko alayhi salatu wassalam do sahabanun ga taxunu, a ti xa watu kiye ke ga tele noxo be, a ti Alla do fare ɲa na tu. A ta wa daga nan maga kije ke dingira fulane, a na sujudi Alla da, Alla na ɲamarun kinne nan ti ille dan balle. Daga wutu daru girra. A ta nta har dallana, kota ɲogo kamanen na ti a wa sage dan balle. Subhana ya a na giriti kin xenna ŋa na kimba kampa balle. Kene duna kota lagare. Ken ŋa ɲa bane ta, tubu laxen to. I ya ɲamaru ɲa kininte na ke suyi de. Alla ti, xaso ke tufulle, kiyen tufulle. Alla ga kusu xa ya xa da. Xa wa golli do wuro ŋa, xa wa golli do kiyen ŋa. Xa ga hajunu benu dabarne ti kiyen tawaye ŋa. Anda wala. Alla keri tasghirullah. O ku hay kebe wure kundu, ku benu hay wurno, hay kuran kumno, kebe, mani wani, mani purdi tadana. I ga panano ku benu marsandi, pano ke kiye ɲa na sarsene, ɲame. Ken ni tasghirullah lil insani. A na kamane ɲa na kiyen bagandi na tawo, a tawoye na hadamaren mu ɲamari xa da ku kahuma kahuma, i ga ni ro kiyen tawoye ŋa, a na yo tawoye ke na purdi ra noxo ŋa. Sere nta ken purdi girira to Alla maxa. Xa ko na xa yo ke ke a walla kiyen ŋa ta pano ke, Alla na tawondi. Ken tawoye a ni haqqe mutu bakkadi, a na ke haqqe sarawa xa yi na xa hajun ciro. O da ga ɲamena de. An da ɲame wuron lo, xa ta wara xumbane illa garando ko kiyen ŋa bakka Allah subhanahu wa ta'ala an da xa ya xa da. Xaso ŋa na bogu xason xuraye xa daga gollu benu dabarina di. Xaso ɲa ga hinu benu sirondi, soxo hon panka ŋa no, nenu hon panka ŋa no, kulle me xason kulle ɲa yi de. Xolle a lemme xason kulle ɲa yi. Nenu hon ŋa na fuga lemme xason kulle ɲa yi. Xaso ŋa na xura. Nda bogu wurondi. Fu ho ho go wuru. A hanka hanka. Inta lemme do kiye de. I lemme do xason xurayi. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. Ku ŋure ŋa na ɲi ga kutina xay duna di. I ga na hado xeeri bero na xay, ken xeeri su bonno. Xa bire be jonginten ga ken ŋa, ken bire bonno. Xa Allah hon nan cira gunda tunka gunda ŋa nda ke su xaya xada. وسخر لكم الليل والنهار. A ga ko Adama renmunu, Allah da kiyen do wuron xaya xada. O bana mani ken xayi we. Adama renmen bane 24 heures sur 24 heures, a gi hincu ɲaana. Kiyen lerun 12. Kayini wuro lerun 12, Adama renmen ŋa golli na su di. O marsene su di. O marsene dongan kamma. O marsene jin noxondi. Xo jidi hono moxo. Kamuran konto firni, jigan konto firni. Kamanen xa ga da tagi honun taga. Tagi honu wadi, wuron ga ro ta kunni batte ɲa di. Na, illa ga na kara i na kati ho walla, i na kati barsene. Fontana nu wadi, illa ngo karta xurayen ga na i bakka ken na ni kun xa ni palasi ɲa muru. O do wuron ga ro no, biten ga ro no, i kullan taxa daga no kusu. Ken jati de pempa maxa kara wunen ko maxa yere. Ille ga kare bana toxi batte ɲa di. Ranta hohoda. Xa wuron biten ga na ɲa moxon dambe su da xa gille ke ɲa di. Aya xen ligen ni wuron biten di nan xoto an ke ŋa ho walla kiyen xurayen ŋa kundo moxon. Ida Allah da ɲaŋa hadama renmen bane da wuron do kiye. Kammun do jin noxo. Daima o da ke su xaya xa kundangani. Na ga hajunun cironde, hara ga da ɲi tuma haqqatin do gol ɲam haqqati ga kina xay. O da haqqatin cura wara ga dangani na xa xaya tay. وآتاكم من كل ما سألتموه. Allah ti subhana, o do ho kina ga kun para mare muy de. من بعد من كل. Ho ho, من كل ما. Bakka fo yogo. سألتموه xa ga da ɲaga. Yo, a ɲaagi ho junta kinna xay. Wala adama renmen ke ga kebe ɲaga na ken junta kinna yo. Wara ga na o tammu ɲaga sasa an ga na ken kene xumbana wate na ken xa tammu ɲa me kiniya. Xumbane halle a wate na adama renmen ta hakka. Allah fare na ken ko sallallahu alaihi wasallam. لن يملأ فا بني آدم إلا التراب. Honta adama renmen ken na tan kempene ya nanti sasa ke i ke da ho kite i hogu. Ma nda kara xaburance ga na rara xendi. Na. Allah subhanahu wa ta'ala, awa ho kinna xay kebe ga xa bakka de, kebe ga xa banna bundini de. Xa ga da ɲaga ho ho ya da yogo kina xay. Allah na hadama renmen ko ɲa yere. Nanti hadama renmen na ta xora guma gum palle. A ɲa wasadu ta. Allah yan nan taga nalliti duna di ya wakki pedan. Haranga ma ɲaga. Wori xa ha ɲaga na ho ho ya da ɲa kida xay. An na ɲilla ɲaga warjaxe ŋa da, da warjaxa de. Gellan ga ma noxondi yonkin ko hutandi kamane nda warjaxe kinan. Xa an ne xa warjaxe ke, an na ille Allah ɲaga na daga te ŋa nda. A na ille ho kappa maxa. Saha ŋa nda, xa an na ille Allah ɲaga da saha ŋa xadi. Naam. Nabure ŋa maxa, xa an na ille Allah ɲaga na nabure ŋa. Lemme ŋa maxa, an na ille Allah ɲaga na lemme ŋa xadi na fuka hay. Ho ho xa ga da Allah ɲaga, a da yogo kina xay. A maxa kubayi de. Ɲaage en palle xadi ya da, ɲaage i gabe an da ɲaga fo gabe a da kidanga. Ken ni tunkan pon nan cira kuma komen kamma. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Xa ga na Allah neman jaate, a ga ra nta tangana de. Yo, Allah nema kolla wa Allah neman jaate ne. Allah nta da. Allah nema bane. A xa ga na wutu nanti xa wa jaatene. لا تحصوها. Xa ra nta jaaten tangana, xa kile la ta toxadi. Nanti, nge n ga ra hoho kita ɲimme kile la ŋa su di ŋa su jaatene. La wa su kappa me. Hari illa kara Allah ga ra nema be ɲa nda Allah nta jaatene. Surtout ke xaso sikki. Surtout sine muma. Surtout an ŋuyi muma. An na ke an ja pakle dara kana kammo. An ke ŋona ta ŋa jaatene illa kare an na giri xen konde a do sasa naxa. An ga da yonki xiri tabe ko a jaate wona ŋara. Gella laga kinno. Illa kare do sasa naxa. An ga da ɲonki cegani tamba kebe na yanqandi. Allah nema ɲene ke. Wala ke ɲan téléphone ke mutu an ga fi mana. Na setundi na yanqandi. Nema ken xempe ke ŋa, maxa ɲige la di, maxa minne la di, maxa ɲonkoye la di. An ne guye ke bane, illa kare an da mani me ne guye dabari. Xa ga na Allah neman konte. Xa ra nta ke haqqile la nta ra gana de. A ga da nema be yimme ɲaŋanda, an paxale ɲimme ra nta ra gana. Surtout an na tanga an kilen na toxadi nan ta Allah da ke do ke do ke ya ɲaŋenda. An ga da jaate, an da kuma bura ko dabari ta. Nanti bo, bani tarani maxa ke do ke heba. An ga da adda do ke ho bane bane ke ɲa hali mani tarani. An kuma bura ko ɲene ke Allah da. An ɲimme siginte ke muman ba Allah neman gantandi bane gayi ŋa an karana nduda. وإن تعدوا نعمة الله. A ga nda Allah neman jaate. La tuhsuha, xaranta jaten tangana de. Innal insana lazalumun kaffar. Adamarenmen ke nta toɲongundana. Kaffaru, hisri ŋalle, kahiri, Alla da. Al insan, de kalimatul insan fil Qur'an, a ga na ri ta Alla na hadamarenmen maxantu kutu bure ɲa kono, a jikku bure, a som bure. Al insan, Qur'ana noxon di. A na hadamarenmen jikku bure ɲa tokkini day. Innal insana lazalumun kaffar. Innal insana khuliqa halu'a. Idha massahu sharru jazua. Innal insana, al insanu, ke ga ri hadamarenmen ŋa Qur'ana di ta, Alla da jikku bure ɲa kono. Xa na adatul istisna allati haqqati gabe, ni ko ma surun bagandi, illa alladhina, illa alladhina. Xa na ri ti do nema ŋa Qur'ana di, adam a timmandi ti maxan kutu fille. In ta'uddu ni'matallahi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inna Allaha ghafurur rahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innal insana lazalumun kaffar. Dawari. Alla nema be a ga hinne be a ga ɲaana adamarenmen da. An ga na tanna jaate. Alfa xele lanta ragana. Alla nta jaaten ka hunu me. Xa inna Allaha laghafurur rahim. Alla min ghufranihi, min ghufranihi wa rahmanihi. Alla hinnayen cabu da, a da xafariyen dangana ga yanpana komen maxa na toxono na maxa giri day. A da hinnanten gi tege honun ŋa. La yaqta'u anhu ni'mahu. An ti neman kutu adamarenmen ŋa. Min siyali ghafuri rahim. Alla ga n payindi ila zulumi l insani wa kufrihi. Hadamarenmen ga Alla hisiri ŋa Alla moxo be, na Alla toro, ni me toro. Na hadamarenmen toɲangundi Alla ga nda hadamarenmen lagati ke ɲa. Na hadamarenmen lagati i fisiri ŋa Alla ŋa. La qata'a anhu ni'mahu. Ga yi ŋa di neman kutu hadamarenmen. Hani nema ke dumandi na kontina ni xabiren kuttendi min siyali ghafurir rahimi. Ke ɲa le hadamarenme, hadamarenme ni torandana, hadamarenme ni fisiri ŋalle. Xa Alla hinnantaxun da junubu xafariye, an ga na tuubi, a na fosa mante ɲanpa, a na xafaranda. An ga na kara ken kamma, an kama, an kara komo sire. Li'anna Allaha ghafuru, li'anna Allaha rahim. Naam. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. واذكر هنا يا محمد. An na simme biren ŋa an paaba Ibrahim, a ga da laxiri, to rububiyya ayanu i ga ni wutu an maxa Qur'ana di, na koyi nanti Alla ni Rabbul Alamin, kalimatu Rabb, an ga na ɲa an xille, Alla xiri ti a toxo su. Alla i mera ke ɲa ko. Fad'u Allaha, wad'u Rrahmana, ayyama tad'u. An ga da Alla ken xiri ti toxo su. Alla toxo ɲaana an ga da xiri. Xa Alla toxonun xerexere, annabi ɲimmun ga na Alla xilli ga xilli ti toxonu be. Farun ga na ɲa Alla xilli ga da xiri ti toxonu be ni Qur'ana di. A su na Alla xilli bi kalimatu Rabbi, Rabbi, Rabbana, Rabbi, Rabbana. Annabi ɲimmun xirinde tuni ke Qur'ana. A xiri an nanti Allahumma. A xiri bi ismihi Rahman, bi ismihi Rahim, bi ismihi Samad. Yo xa rububiyya, annabi ɲimmun xirinde Qur'ana da su na ke, a xilli ke. Rabbi, Rabbana. O kama, Ibrahima ti n kama, ij'al hadha al-balada, an ga nda ke debe ɲa, aminan, dunte noxoy, ke ŋa ni Makka, biran be, Annabillahi Ibrahima alayhi salatu wassalam, wi nga daga ma xasoye ngari, a ma lemme kita, i fonnan xaxundi, ma fonnan xaxun ga ɲemene. A xisanu kawmante Qur'ana di taxu dengeranu mani me, yaxarin bana ke ga ɲa di yaxarin cire Sarata, a ti yaxare wa sare hirni, xa yigo nta sare hirni. I ke tumbari lemme ke, i ga dangini Misra ga da tumbari lemme be kine Hajara, a hay ke yaxanne ɲaana kiɲe yaxaraxu ŋa. Ibrahima, i go nta xasono sare da. I ko ma lemme ke, i na kinanga, an na wutu. Malla sa, an na lemme kita. Wori ke ken xaso i da sare hiri. Tayib. Allah hon nan cira gonda, a da lemme sara da kinayi, a da lem panan cara da ke ŋa ni Annabillahi Ismaila Ibrahima soma. Yo. Xa biran be, wa, Allah ga da hadamarenme su taga na ɲa moxo kebe. Yaxare suxen nan danginta. Yugu hilli yaxarin bane de, an da wari. Xa yaxaru hilli yugu bane maxa, Allah an da wajabindi kamma. Xa bagu suxe kane de. Ayan da ke fo sire wutu na dabari. Xa gelli tarixu non do xisanu, gella ga da kuma lemme ke kini Annabillahi Ibrahima i kine ke. Gelli fonnan xa yangana ken kini yugu xase. Keni lemene ɲa. Ay men ciro na kine. Xa gella yaxen ga do kiine ke moxo be ta suxen daraga. Suxen daraga. De san kome ɲa ɲa ra nta xa komo ŋolli nanda. An da kina an kiina ɲa, an kiina yaxe. Fo nan xaye ɲani. Awa Ibrahima maxa. Awa kippenay. Lemene ɲani. Wuccinne ga sikki a do noxon giri. A noxon go sare leɲigo. Allahu akbar. Ken bire ke da fincu wara birama. Xa Allahu Taala toxo yaxaren xasen pasande ɲa di de. Alla toxo yaxaren xasen kara ɲa di de. Siren fi sire maxa mungay. Yo, hara ga na bona maxa lenki. A ɲi ga da daru wutu de. Daru a ɲaŋa nda yaxare yi de. Daru a ɲaŋa nda kiine yi de. Lenki maxa mungundi daru yi koy. Allahu subhanahu wa taala i ga kori gemme, suxen fumu yaxaren xasen maxa, ntaxa mulla i na yaxaren ŋari de, i yaxen di, surtout a remme. Allahu subhanahu wa taala tana maɲo ke di remme ŋutu. Ani i bagu jamane ɲimme noxo. Nangiri ardu Sham, Saudi ken kota taxen tadi. An daga fitama Saudi ngunnen di, na noxunta gumanca i Makka ga dingira kebe yi, Ibrahima an daga maɲo ke di remme ŋara ma ken gunjura di. Bito manime manime, xa ga terne, xa do sere nta gemme, xa nta dangini sere, xa do sere nta dome. Amma ɲon di ren do me ŋutu daga warno i ti Ibrahima jarabu xoro be Alla ga da jarabi tiya. Am ŋuyin kiɲe 100 sine, yogo na ti 80 sine, yogo ti 700 sine. Amma lemme kita, lemme be an ga ra kita, a di ma wutu an nan dagi fita gunne. Dagi bara ma gunne ndan ke do ke fulana jamane immentano, debe immentano. I mbogu yaxaren xase ɲaxe ŋa suxe na baga butte ŋa fonne. Allahu akbar. Annabillahi Ibrahim, i nta Alla ɲamaru soxini. A di moxon cirondi, a di moxon cirondi, na ko yaxare ke xada yaxaren xa ni moxon cirondi, ken kota yo ke gabe he. An nan ji ɲa wuttu ta ɲame. I watini, sere be ga da naxani sitaren citi siri, ken ne Hajara hala, imma Ismail. Wara, i ga hi daga na xanne be kamma watu, a ga ki Ibrahima ga di moxon cirondi. A ga di na xanen citi kar, ni remmen bambu. Na koyi, a ga na koyi tey ne key, i kina ga na setu gide ŋa i wa sette ta batte. A ga ti wa daga ni wara noxo su, i wa ɲamaru noxo. Alla ga da ɲamari noxo be i ga ri Makka, jamu jamu gede ke fay noxo be, ay i ti tigen ŋurana tahta dawha. Ken kota i ti ɲanano, gunne ɲani. Alla ɲamaru Ibrahima kiɲe i te ŋura sigi. Suma luhili libe ga maxa tamarin cumalle a da jongi. Jin cumalle a da jongi, yaxare ke gelle kenne a remme ke. A ma taxu. Parce que Alla da ɲamara an daga yaxare ke warna maxa taxu de, a maxa hari taxu a maxa. Ibrahima ga da fonne sigi yaxaren tampinte a ga taxu Ibrahima yille. A ma hokona. Yaxare ke taxu i te ŋure, a da suma luku jongi ta jin cumalle, i ti tamarin cumalle. A di falle ro daga. Yaxaren ti, an pay daga na kundu Ibrahim, na lifita ke gunjola yere kundu. Xannu mani me, annabi ɲimmun ti falle hayni, ga da gira ŋa ta i ti halle hayni de. A ga sene Ibrahima da, da tanca ko wutu da batte, a ga sene da. A, ken palle yaxare ke da hakkile ga ta, a ti ko Yalla an da ɲamari ke ba. A ti yebo a di me ɲon kati Alla an di ɲamari. E wati daga, wajuntaŋa. Idan, la yudayyuna. Alla ke ŋa ta na lo wara yere. Alhamdulillah, ke ŋa Alla ntar no bonondi yere, nan ta na lo ku wara gunnen di. No bonondi. Alla no yebe ba, nta haro xi man bakkoy. Surtout a no bonondi. Ma hadamaren men na tawhidi ɲa kita ho kane. Parce que yaxaren da tawhidin kita do Ibrahima ke kota kane. Ke problème kane. A kile ma ɲi ga da Alla wari, a kile ɲa wari, wari na liya ɲa te ŋara gunnen di kunda di rendu be nan de bara se bakoy. Xa diga mun ga daga Ibrahima ga nta jaabi na wato Alla nabi ɲimen da xay fare ɲani. Anta ho ɲana Alla ga ma ɲamari tay. A ti Alla nda a ɲamari ke. A ti Alla ni ɲamari, a ti wa ken bire Alla to ku bonondi ni yere. Ewa Alla nta siren bonondi, an ga Makka ma ɲimme ga da du bonondi. Ibrahima ga daga, a ga lato, i ti a ga kije Jabala Abi Qubaysi gide ŋa ga dangayi, ken bire keta ken da ɲa lato, a sigini jonkoy Makka. A ga duwawunu benu kono, a da duwawun gabe gabe ɲa ken ɲogo hayere Alla ga da ti. Wa idh qala Ibrahim rabbi. Biranbe Alla nabi ɲimme ke a da xana, a da xey fare, a di jonko ya Alla subhanahu wa ta'ala. A ti n kama. Ke debe. اجعل هذا البلد آمنا. An na ke debe ɲa dunte noxu ŋa, i ti mani tigi Ibrahima ga ti debe. Parce que duna su ni gunne ɲa. O de taga ho ke su do ya sama duna. Ko Alla ga da taga. A su di duna noxon di, yittu nan punti, funti honu nan punti. Duna ni diga ɲa. Taga ho ke su na diya. Gundu ho ke su na diya. Jigan ke ke su na diya. Hadamaren me ɲan tage akhiran. Tayyib. Idan, Alla ga da Adama da Hawa yanqandi. Hadamarenme ɲa ga taxu noxun be ta, no ɲa debe. An ga yanqa gunjurandi, an ga taxu yitte be wure, no ni debe ɲa yi de. Hadamarenme ma an ga na giri no de. Ken ɲa nci ke harantendi, an go daxe noxu be. Ho yonkinto tanunu benu ga no, manda gama gemu jinna seytanu burunŋa, i na non toxo maxa. An do hubenu raga meran place ne. An ga i wa toxono, an ga mpa dunda barina, an ga ma kiɲe kanta kiɲena. Ke sabuda, madama an ga daga yaqendi renme ɲa wara yitte ke wure no ɲa debe ŋa wo. Intaha, wori duna su ɲi gunne. Hadamarenme ga yanqa noxun be ta, an ga taxuno no ɲa debe. An ga da toxo be ray kenne kenŋa. Mais Allah subhanahu wa ta'ala nabi ɲimme yere, an mari Makka ma toxo ray. Ibrahima ma toxo ray. La. Xa watu deben ke ɲa. Humminu benu ga da ko key, tananun ti Alla da tuyindi, nanti kanna no ɲa Al-Kaaba, debe yani a ga ri ni taxu, na ali halan cutuyinday. A ti n kama an na ke debe ɲa dunte noxuyi. An na ɲa haqqila taxura. Na. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. An ni n ke Ibrahima yimme kisi. A di lenmu hubenu ga bakkindi. أن نعبد الأصنام. O maxa munanu batu de. Kisi muno batte. An ni lenmu kisi muno batte. Na. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. A ti n kama, an da mununu ku wari, i yan da seren ko gabe sankundi de, i yan da ho gabe gabe sankundi, من الناس bakka soron ŋa, adamarenmun telemunte ɲalli. O faaba Adama, a di dina ɲaɲanka. Hawa, a di dina ɲaɲanka. I ri na me ŋari Alla di yanqandi ɲiɲe ɲaxen kamma, i na n coroge, na lenmun cara, dina ɲani na dina ɲa kamma. I tageti dina ɲa, i do ken dina ɲanka ɲiɲe ɲaxen kamma, nan bire dina kedi, ni renmun cara dinandi, ma yaxun garini na lenmun ɲaxindi ma i na dina ɲa kamma, Alla sariyan kamma. I kundi bire ɲa ke ɲa kamma nan fata kamma. Kute nda joppa adamarenmu ɲa. Nan cage balla o nta dugene ke sariya kenŋa. O ke sira nta gemme. Yaxun xibarinde ken da joppa adamarenmu ɲa. Ida man Alla Ibrahima. A watu yere go daga bito mane me taran na like gunne di, i ga di yaqendi renmen toxo re debe ɲani. Alla na ɲa debe kili taxura gani. Ke debe kundu ɲa debe ni. Wari ɲa harin kore ŋare. An ni n di lenmun kiso maxa muno batu. Wari muno batte, annabi ɲimmu do xey faru benu ga dangi Ibrahima kana wa kuntu. Alla di xisanun konata, i di matonu, i ga xey kati matonu be ni ga da muno batu moxon be. Ibrahima yi meri nan xey. A da Namruju a ga ri tunka ɲugo be, Namruju di Namruju tanani, ɲi musirika ko ɲa. Ibrahima da golle be dabari, Alla da ko Qur'ana di. A ga da munonun kutu na gajanŋe be ɲa di. A ti munonu ɲa nda hadamarenmen po gabe bonondi de. Muno batte. أضللن. Muno ke nda ho gabe sankindi. Sankinta ko be logonten po moxo debu kudo, jamanu kudo, silama ko ke noxondi. Mani be aneni muno batte. Muno batten ba ɲa nda sankunta ko po mondi. Wori anke i ga na muno batten kille, muno batten cababu. I na kina ŋa anke paju xote, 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 xote ŋa do terende ŋa. An ga do visa mpinŋa. Yogo da mu setan kille ɲogo moxon koya ŋa, a ken ga da ken caya na ga da kahitin kita, ga da sesurun kita, ga da visan kita. Commerce ko ŋa ligay. A na kinnan xayya. An xa da wutu bane setanu na ligondan xay. Sankiyen kille ɲa hayke. Ma kiliyan ga fumu ken kamanda. A ra ga nta xa sara wele. Ndo, muno batte ɲa nda siren po gabe sankundi. Ho ga mi dinan pamu. Ho be ga ma tawhidin pamu. Tawhidin ga ma sabati ho sondo mendi. Kellan taxa balla ken mushrika ko. Kellan taxa balla ken billa kappe. Hara ga da tu nanti hilla kappe ɲa. Hara ga da tu nanta haramunte ɲa. Wara haju, a ken maxa haju corno taye. I ga na hike to Alla bin bane. Aya ke tabaka. A ku sere ŋuru na ŋuru na ŋuru an ken tiyo. I ɲi ga da moxo yo gon ke ken ma ɲi ga dunga ya ga sa sa mpa mulla na dabari ya de. Parce que an de sire muno batte ŋa. Mani jige hana ŋa ŋa barai. Wara do dinan ta gemme, do silama kun ta gemme. Xa finga xoto jarande ɲa ga di moxo ndambe sugani. An bayille ne katta yena ŋo kile na dabari. Do an kili soxunten ga haju be kamma. Ibrahima alayhi salatu wassalam. A da ke famu a de, a da Alla ɲaga ni dire mun kisi key. Wori muno batte ɲa nda adamarenmen po gabe gabe cankindi. Na. فمن تبعني فإنه مني. A ti n kama sere be nda tukki di ŋa, lemmun ni o, n coxodun ni o. Madama annabi ɲimme do xey fare ga ni ŋa ngari xey katta hadama ŋa. Sere wo sere ga tukki di ŋa. Ken kama ɲani n dunke ŋa de. Ken kama na gellin ke Ibrahima yi, n dina n dunke ɲani, n sere ɲani. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. N ga ɲaagana n kama sere be n di n kuta. Koni kuwa duna be ɲimmo an pinnene. Sere be n di n kuta. An ga di ɲamari ni xey katti ya na li kubenu koni da ni ɲamari ya ni kabiya. Sere be ndi n digamu laga ga golli ta in cere ɲani, ndi nan dun ke ɲani, ɲimmato ɲani. Humbe ga di n kuta, a da n ke ŋalla kuta da min ke soxi de. Xa n ke ŋalla xafara na ɲaana ŋa. Ŋa ɲaagana na xafara kamanda. Hinna na ɲaana ŋa, na hinna kamaŋa. Ŋa ɲaagana na pinna kamaŋa na tubu ŋara kano daga kalla. A na tubu ŋara na toŋora n tubi. A ga na tubi, an na junubu samanten xafari. Annabi ɲime ku hamminten ŋi matonu ŋa. Annabi ɲime sunta mulla hari sere bane ga buyini matonu ŋa. An toro ŋa annabi da Ibrahima di. A na mulla yi mato ke di soxoden cu su na toŋari na wutu. Ko benu ga da wari na wutu na famu. Alla n coro ɲani ku ŋa. Hari humbenu ga ga ma wutu. An ke ŋalla hinna na ɲaana ŋa de. Ŋa ɲaagana tampinne ŋa na tubu ŋara kane. Ŋa ɲaagana tampinne nda an xerexeren taxu ŋa. An na ken kama na wara kane, a ga ɲaagana xafariye. An ga junubunun xafara da dangani. نعم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. Annabi ɲimmun ni ke yi de. Yo, an na dinan pi ɲamara hoho kane. Kene to gana haralla ɲaagana subhanahu wa ta'ala ɲaagande haqqati su. An pa juki maxa xuseri ke ŋa dirati, Alla ŋa na xalisi gabe kene ŋa, Alla ŋa na bisanne wondinda. Ayi. Alla da nema ɲaŋando, Alla tiga hana. A tiga na nawari. An na salla annabi ɲimmen kamma. Ken palle an pa junga hobe an na ra ko yalla. Maxa ni diriti na Alla ɲaaga. Ayi. Alla nuwara tiga na mama an na kufa. An xarantene, an xarante, wan xanne ke da ɲaaga tiga. Giri wuro lagaru fajirin kane ga toxo lere do lere 30 minutes lere do hilli. Giri an na ra kanu hilli salli. An na Alla ɲa, an billa ga ɲaaga na, an na tiga na nuwari na kufa na mama. Wara an da duwari no gabe de, an ŋam tage ho gabe gabe kane. An ga hadamaren gabe kane. Ara nema gabe ɲaŋanda. An na salla annabi ɲimmen kamma, na ɲaaga na tiganden do kisiyen gabonde annabi kamma. Ken balle haju kebe ga ŋa, an da ga tegene Alla nan da ken paju ko yalla. Ibrahim, alayhi salatu wassalam, a ga ri kore ɲa taxu gunnen di. Yaxarin dumbe ndo lemenan dumbe. Alla ma hara ɲa maran taxu nan cabe. A hamminni i na Alla ɲaaga ni kore ke tanga a ni kisi. Xa ma joppe ke ŋa. A da Alla ɲaaga dinan pimpanayi. Na Alla ke debe, a ɲa debi dunta ŋonte, a ɲa haqqila taxuray. Debe ke ɲimme di mbonco ŋuɲa debe ni, an no kiso maxa muno bato. Muno batte xororo nda kasara, a faxata ke ɲa ko. Hadamaren ɲimme toxiye gabe nda sanki gabe, ken ni muno batte ɲa. N kama sere be ga ni n diga mulla ga na wara di ŋa, n dun ken ni ke ɲa de. I be ndi n coxi, hinna na ɲaana n ke ŋalle, xafara na ɲaana. Tampinne ŋo ŋa ɲaagana, an na tubu wara kaman kane, an maxa kara sanki taxu ke di. An na junubun xafara da. Ken palle na ille katti kore. A ti Rabbana. Amma raga i bani xalle ŋa ti Rabbi. Xayre Rabbana. O kama. Inni n ke de, askantu min dhurriyyati. N taxundindi gelli mbonco ŋu ɲogoni. Annabi ɲimmu Alla ton xara di batte, o na ɲaxidiya. N ke da n ke ŋa na i duwa ŋa lenki. Kamere mena ɲa maxa, tankaragere mena ɲa maxa. An fagu lemme ŋa. Amma fagu. Tayyib. An ga tuwa keta nan tan ken taxa lemme kitana ba. Nda warata minni ariti. Wori Ibrahima lemme ma ɲa maxa. Lembane kebe ke ɲa di ma moxon pay. Kindin kore ɲogo taxundi yere de. Wori yaxarin bane ŋa Sam, a kore ɲani. Kon mani tuwaxu dana nanti ken xantarni lemme sara. Ma biren kutten da warini yaxare tana ya ga lemme tana sara. A ti n kaman ke de, askantu n paxa taxundindi yere, min zurriyati, gellin bonco ŋu ɲogono, n paxa rin coxodu ɲogono wara yere. بواد غير ذي زرع. Ndi taxundi xare di, غير ذي زرع. Soxe dunke hede, wori Makka gidi duro ɲani. Gidi ku hilli naxa, Makka taxunu ke ɲani. Xerexeren taxu kamma, ken ga ri ti xore kebe a ga da wara ni ti xore ŋa no a kota, a ga ri i yaqqe ke di remme ŋarno. A yaxe ŋa no, ŋa no peti soxora i kun. Ɲiɲa, ɲiɲe he, soxora fe, gidi duro ɲani. Lin mbonco ŋun taxundi taxuray, xare ya di de, jinga wuruna de, gidi ŋa no kusu, kamme ŋa na texe jinga yanqana na ŋuruna ndaga. Xa soxen ta ɲaana no de. Li taxundi dingiray, soxe dingira fe. عند بيتك المحرم. Xa an ke ŋa Alla ka horomanten noxu wa ni. I ti donc Ibrahima tuwaxu ɲaana di, Alla da tuyindi a nanti Alkaba wa no. Alkaba batte ŋa. Wori an ga daga Alkaba tarixi ŋa, Alla ga do be Qur'ana di, subhanahu wa ta'ala, ken ni na wutu Ibrahima tagande. Ibrahima di remme Ismaila da taga. Na. Ken dangi halle, Alla ga da tagande be ko, ken ni Annabi alayhi salatu wassalam, a wunga 36 sino karagi xorisi gan konda taga, Annabi ka huntengi a ken tagande. Fara na kun kani. Annabi alayhi salatu wassalam a fati na toxo ken tagande. Annabi fati halle, Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn al-Awwam remme, Abdullahi, ken ga na Abubakar le ɲaxare ke be ga ni Asma, Asma ke be, farengo hijira ɲaana, alayhi salatu wassalam, da Abubakari, Abubakari le ɲaxarin xoore ke be ga ɲi yaxannan sere xoore ŋa ken pakkati, a ga ki gatini naxani sita den pille dunke, a ga di yokkun cirondi, ni kalan boxo fillo ni rakkun seti. A ke ɲa ɲaxi Annabi bayi remmen, Zubair. A do Annabi watini ma dan paba. Abubakari le ɲaxare ke yaxi ke ɲa. Ke ɲaxare an da kame sine bira. A da lemme sara ken ŋa na Abdullah ibn Zubair. Hijiriya nga ɲaana, ke ɲaxare a ga hijiriya da, a noxunta xoore ɲaani. Ken na ɲi kinen da rondi, a siginten ni, a noxunta xoore ni iri Madina ta yaxare ke sare. A ni muhajirunu lempana. Sere menu ga giri do Annabi batte alayhi salatu wasalam, do dinan do Alla mpi batte na li Madina. Lempana be ga sare no ken Abdullah ibn Zubair. I da faren ga fatina a woyi ŋa sino 10, hijiriyan sino 10. A ri na ɲa tuwana ŋa na ɲa dinan xirise ŋa, ma ga silamaxu xira saxu marna Makka. I ga a ke fatini Hajjaj ibn Yusuf Saqifi, xa ga xisantu, ga ti tuwana gabe, gabe, gabe bonondi yonkindi, an da kure ŋutu na ke Abdullah ibn Zubairi na a kari Makka. Idan, Abdullah ibn Zubair, a da digamu mugu faren ŋa, alayhi salatu wassalam, a ga tini Aisha da, an coro ku hinna tubinten ga n paxa hen sasa. N ɲa li Kaba karna. Na taxu ɲiɲen ŋa, na bogu Quraysinu ku ga da taga position be di. Wori kunda taga ra ke na kamuɲa. Da laxe daga kamuɲa, an cete iskale ɲa yi, an na ki ja laxe ŋa. An na ro. I da holla ga bane ke ga ray. I ga na dungi be dani, i na holla ke ŋa nda na ro, i ga ma dunga nda tarono. A ti ga hinga i na kara na holla ke taxu ɲiɲen ŋa ko holla ga normal. I na laxu filli bagande an ga na ro ti do ke an daga bugu ti do. I na i xalisinu ga konto i ga da sittatu azru, 3 mètres be bagadi. I na ga kay. Abdullah bin Zubair da ke mugu Annabi a ga kono Aisha da. A ti i ga na ke ɲa sasa i ti ni o da ko ti a fanka ma ko murniya. An da wori fatu Makka ɲa, Makka ɲa silamen de be ŋa himma hari lato, o kisimanu do habanu ga da ali Kaba taga na ɲa moxo be a faga da burja. Faren da taga ma, a toxo kunu ŋa malakay. Abdullah bin Zubairi, a ga ri xisa ko Makka de Kaba kara. Na ɲa faren da ke palage be a ga na tay. Hajjaj bin Yusuf Saqifi, a ga gari a ti Abdullah bin Zubairi ma sirondi, faren ga da ali Kaba toxo moxo be. Hari a ga na tay a ma ɲa. Pourquoi ken ga leqene? A da taga ke kara, faren ga da toxo position ke be di, na illa di katta. Ali Kaba hayi na kundu ɲa. Ida Alla da ku ko Qur'an. إبراهيم وإسماعيل، وإذ يرفع إبراهيم وإسماعيل القواعد من البيت. Kuni hubenu tu intengani. Famma tarikh yondo qissanu, kunga, Hajjaj ibn Yusuf dan ke tagande ɲana tagandi tammundi ŋa. Kudo ko ke qissa be yere. Ndi n koren taxundi inda baytikal muharrami. Kunti malakiyanun pilanda taga. Malakiyanun taganden palle, i ti o faba Adamu da taga. Kuni qissanu. Adamu falle, Adamu le lagare Sisa bun Adam, i ta xa da taga. Sisa bun Adama falle, i ti qabila ri na mare, i ga tini Amalekanu. Kuda sembe xore kita ɲiɲendi nan bonondi di siri, i xa da taga. Qussu bun Kilabe, awa faren kamuran kondi siri, kisima latundi, i ta xa da taga. Tayyib. Idan, tagandun wa garni kiɲe Hajjaj ibn Yusuf, i ti ken na tagandi tammundi. Ala kulli hal. Ko an ga na kun qissa gumu ti ken da ni, wori Ibrahima Alla da tuwaxu ladi, nanti non ni Alla kaɲa ali Kaba siginte ɲi no. Inda baytikal muharrami, ken kota a tagayen tanu de. Alla ga Ibrahima ɲamari nan ta daga taga biranbe, jinga na ri ŋame ŋarini, Alkaba palasi ke non ni tintinga. Jinga karon su su tuna ɲorai, a palasi ke jinta setay. Ibrahima ken ti a nan ka horomanten ɲa noku. Luga gumun ti ya yi de, i ti ki usuni tarixi ɲa. Alla ga da hobe ko, ɲiɲan xote ke suni Alla ka ɲa. A ɲa me. Ɲiɲe ke yaxin ka manga noxu su, Alla ka ɲa. An ga sikki noxu su, an ga taxunu noxu su, an ga sakka noxu su. Non ni Alla ka ɲa ko. Salli bire be ga na ɲi no giran nan cigan nan calle. An ga taxu noxu su ɲi ke yaxen kamma, a tu nan tan la kaɲa noxoni. I ti Ibrahima sehe mana na do ke ya. A ti n di n koren taxundan ka horomanten noxu de. نعم. ربنا ليقيموا الصلاة. O na Ibrahima teren ka de. Ma dagi warano in pesexe de, i ɲa da de, ku di na sallen cigindi. Linkore ke warano wa. I nan ke ŋalla batu. Batiyen xa kanan ken ni sallen ɲa. نعم. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Alla, ŋa ɲaagana, an na soron condo muɲa, تهوي إليهم. I ga milene kate, i ga xanne kate, هوى النفس. Yo, sere na Alla ɲaagana, sere ɲa kinanga, hincu ni sere ɲa. Sere ga nta maxa, hari baane nta maxa. Fo ga nta maxa, soron ga maxa, ɲene hogume ŋa koyi. Ibrahima da Alla ɲaaga hana, i kore ke yaxari taxunde Makka. I na ŋalla ɲiɲan xote ɲa kamma. Ma dagi warano ti Alla kuteye de. N dagi warano i nan ke ŋalla batu. Kinga ɲaagana hobe an na ɲaŋi da. An na non kanu yello soron condo muma. تهوي إليهم. واجعل أفئدة جمع فؤاد. فؤاد sondome. أفئدة جمع تكسير. An na sondomu ɲa. من الناس gelli hadamarenmu ŋa, hadamarenmun condomu. تهوي. I ga xanini إليهم katiya, Makka taxano. Debe ke taxano, debe ke soro, debe ke hadamarenmu. An na non xanu yello soronŋa. Noxun xanu yenga soronŋa bane xaba non cagatana. N ke da n ken taxunten payi, o ga Alla ɲaagana, a sengana kitanda su an gilli an ga dagana Makka an ga telle umra ɲa. Surtout ke sun xaso di. Fare alayhi salatu wassalam nanti an ga na umra ɲa sun xason di, a waxa an ga da hiju ɲa di ke batte ŋa. Sengana ɲa nda ntampirni. Hiju ntampirni. An ga na daga tabane sine su an ta mulla mankanŋa. Ibrahima da Alla ɲaagati ke. Noxun xanu yenga ŋasu. An ga ma dagano, an konto. Wari gaya ɲan camandini, an na ri sababu ŋutu, sababu be ga n kiɲana gaya ke. An na Makka di, Makka dunkonu xanu yello, adamarenmun condomundi. Wari xanu yenga na non con, isa, mana mun condomundi ta ɲame, soron ga telle noxu be. E xeerin cu daga na no ɲayi koy. Duna xeeri su ga duna dingira su yi, duna jamane su yi. An ta soxene Makka, an ta fabriquene no. Xa an ga koriye ke su yi daga hiju ŋa n xalisi ŋa maxa ŋa kitana. Daga Saudi. Yo kebe ga dabarini duna noxu su an kita. A ho sire sire. Duna hadamarenme ɲa ga yo ke su dabarini. An ŋa na daga do an ŋa kita koy. Gelli kahiraxun di, gelli jahilaxun di, i gille i ga tini wa telle hiji, i gille i ga tini wa telle umra ŋa, pourtant i telle muno batiya. Kayi do nabure ɲan telle, an do hoho ga daga surtout, kayir no kuɲi ga da gotonta ko xore dabari. Sere benu ga na giri xa ga na ri taxari hiji. I na ti xa do yiramu benu ga giri xa jamane ŋa junubu ɲana ku ŋa. Xa na kuɲi yiramu bagandini ya. Il faut xa na yiramu xobi kuɲa yino, manna luya, manna loxiya. An ga na hiji xadi, an di n tagana dagana, an di toxono ɲa. Ke su ni kahiraxun kiye. Ida wari Annabillahi Ibrahima a duwa, Makka do Makkankon xanuyen kama, na ɲaagana, an ni xanuyen lo soron condomundi. وارزقهم من الثمرات. An ni wori jaxa yittirenmun ŋa de. Yitten ta soxeneno de, xa duna yittirenmen cuwa kitteno de. An na yittirenmen gabe ŋari jaxiya. لعلهم يشكرون. A ti Alla a me wadi i na kufandi, i na nuwarindi, matan ni wori jaxa in pesexe de, i ɲaada de, i munganŋa de. A me wadi du katta, i na ɲa koma i ga Alla tigana, i ga Alla kufana. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. Seren ga ho be kona an nene ŋa, a ɲaga n condo me ŋa de. An ɲimme ɲi seedene duda ke ŋa, an na ɲille na Alla xa seeden day. O ku xa yidanun bonno gelli finun joppira ɲa. A wo do a ho gabe, o ga hi gabe gabe dabarini, résultat sire ga nta bakkay. Parce que o nta ro no ti xayida sire, o nta ro no ti ŋanni sire. Dayira an ɲimme sehen na kono an ŋanni sire. Haranke ŋa nta tu. E gelli kan, gelli an ga dan kan muru. An ta xali hena lay. An xali hene soro ɲi. Gelli ka kurumba lagande. An telle bulli muri, a na bullun buluno. Parce que an ma confiance Alla. Gelli gelli an ga ra kammu. Kubu ŋa na ɲi taxu. Kompo ŋa na ɲi nonene. Ko an dabari muruni haramare nu ŋa i ga i dabari ni rono. An go kisina a ga ɲaana ka barakinte, a ga ɲaana naburunka, a ga ɲaana wuyigumunka, a ga ɲaana lendu jaxanka. Ken ta murini Alla de. Ke murini soro ɲe. Gelli i maran buru ga no, taxara buru ga no. An telle ke su muru soro ɲe. Gelli an ga ma kiɲe palasi ŋa, an da musirika ko jokko. Hari kumisi do Alla kano, ku ga na ɲi tagana. Xa ga ma dudo xoto a. I tini na hilla, sahe warno misiden xadi. Xayna bullu ɲa bullu de. Bullu ku be no hay bulini, kuni musirika ko ɲa. A gundo xore hebe. I ga tonko ku naxati ga ho be roni, an ga ti sahaba no, khalifa no ku naxati to. A ɲame. Ina Abubakari toxollo te nki Makkan toxo ŋen. Umaru toxo na ro kin ken, kin Makka sahilin toxo ŋen. Kin te Usmani na ro no kin ken nan. Noge sahilin toxo ŋen kin ken nan ina Ali toxollo ke mure. Faren toxo na ro no xane. Allah toxo wa gudu. Tage honun toxo. Cheikh. Allah toxo hon toxo. Sasa deme muriti koy, faren di khalifanu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam wal khulafa al arba'a. Ana bane bulu kin bakkandi, ana bane bulu kin kannandi, gelli te ɲagani. Ana bane bulu sahil ba moxo, ana bane bulu sahil ni, hagara kuwa kidanga de. Ana ga bane bulu ten na ganandi, kuwa toxo nonni. Allah toxo banen ti. A su seren toxo. Makhluq. Allah ɲaga, an ka kurumba, an ga da noxu be raga. Daga, an nan salli jiraga, an na kanu filli salli. An na Allah ɲaga, Allah nda yere muru ta xura ɲayde, nda yere muru te ɲayde, nga mulla na saga. An na Allah ɲaga. Annabillahi Ibrahim, o da wara ga da Allah ɲaga moxon be. I me da a di sugo dun da a di halle da. Har sa walle ne Allah ɲagana, a ti Rabbana, n kama n ga da ku digamu benu ko, innaka, an ke ŋa Allah, ta'lamu ma nukhfi, o go hoho muxundini, wa ma nu'lin, a do hoho go bangandini, an ke ŋa Allah ya na tunan koto yimme. وما يخفى على الله من شيء Hoho nta muxallay. في الأرض ولا في السماء. Ken ga kammundi walla ga ŋiɲen noxondi. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. Tayibu, ken ni na Ibrahima duwanŋun ta kume, ku duwanŋu ma ɲa dome de. Na Ibrahima duwanŋu, duwan bana be ga da wutu, إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، kuni a ga da koren ta hundinu a ga da latu a ga di falle koy. Wucce halle annabillahi Ismail, a di magano, Allah ri a da ko Qur'ana ke noxondi, malakiyanu benu ga ri ga telle Lutu soron polaki, i ri bugu tay ardu Sham, ken bira do yaxaren xase ke yana. Parce que Allah talli taxu ke ɲa magano. A do Hajara ken naxan kan be ke yo, manda daga bagiya. I tallani misiwasa, nan jage na leɲugo kini yaxaren xase ke xay, Ishaq. Na. Kani Ibrahima ga duwanŋa, xoro yelli, xaso yelli, willa garelli, a kile maɲi gobe di a da kita. A kile maɲi lemme di. Surtout ke yaxarin xase xa da lemme sara. Allah da lempanan kini yaxarin tugunnen. Ken da soman cara. Yaxarin xase li na lellagaren cara leɲugo filli. A walla na warini, Allah gano ko, wona Allah nuwari, wona Allah tiga. An ga na ti, leɲugo, lempunci bane ke Allah di ngori jaga kenye, lempunci bane. Aha. An ke lawa ke kono, sere be lemme ganta sere be no Allah kono kunjon. Anta so iniya. Wala lemu, leɲugo ku hilli bane ani o. Gelle ke a sigi ama ho tana sara, baga ho sara kumpalle, i ma bire. Leɲugo hilli bane. Tayyib. An Allah nuwari na kufa. An ga ma ho ho kita. Ibrahim, a da Allah nuwari a ga ta, الحمد لله الذي, tige ŋa Allah da Allah kebe, وهب لي, a ga kinindi ŋa على الكبر, على كبر سني, n xaso halle, winga daga. Na lempana kini ŋa Ismail, na lene ɲugo fillandi kini ŋa Ishaqa. Hakati be n ke me jigi bin kuti taxa lemme kita wari xaso. Ɲaxen xawa kundunŋa. Xa Allah ri lemmun kino ille ɲugo filli. N da Allah nuwari. إن ربي لسميع الدعاء. N kama duwanŋu mukana ɲani. Komen ga da xiri hakati dambe su. Xirindi moxon dambe su di madama an ga da ya xiri. Allah nan duwanŋen mukku a de, a nan jaabini a xa. N tallunguno. رب اجعلني مقيم الصلاة. Ibrahima halla ɲagana ke a wuyin daga halle, ma xaso halle. Allah tiganden palle. Sere ga ma karamba hihirde. A ti Allah ŋa ɲagana, an ni ɲa sallen cigindana, an ni ɲa komey. N go sikkiti sallen ŋa, nan ke ŋa Allah batuta men kan kara. Ken na maxa lampi maxa, n xasoyen di n cembe, ani n kontondin dunan bajunu ɲayi de. Xa maxa n kontondan ke ŋa Allah batu. ومن ذريتي. Awa gelli n bonco mun xay hubenu ga bakkindi, n kama. Ŋa ɲagana an ni xa ɲa sallen cigindana ŋa. ربنا وتقبل الدعاء. Ay le Allah ɲagana Allah. Ŋo ɲagana xadi an ni ndo mu kuraga de. Bakari hubenu muranga nan xiritiya. An ni ndo mu kuraga. Nda ɲaga an ni ndo mu kuraga. An ni ɲangi ndangani. An ni ɲimme ɲam battana ŋa mingan kara. N xaso ndi n konto, n na maxa n konto nda ke ŋa Alla batte. Eywa, n bonconŋun xa, n da ɲaga ke ɲa yi de. An ni n duwanŋe ke ɲa, duwa lagante yi. بدلوا يعني غيروا. Alla ga na neema ɲa komen da ŋa ni, ho be mundinten.